Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuh. Añí Doctor Wakaruddin. Añí diyan sargan hotá hoitam sai, ARU RCC member ókkolore. Toi ehón alhamdulillah, onora beggún hoi faijjó, deikkó, television deikkó, giyat deikkó, online deikkó, WhatsApp group ókkolot deikkó, ehón ki ham óiye no. Toi ehón de asé, añára koumot de asé nosib kúler fán lager, incállah nosib kúler. Ar de asé history bodoli zargói ehón. Ehón de asé ze hamman óiye híyan duniyar maze, añárar koumor history maze héinla ham de honódin no ar. Te beggún hoi faro, beggúnor de asé mehénnot asé. DGr baade beggúnor mehénnot asé. Híyan onora beggúnor, onorare cúkuriya ada gorir. Te ehón de ekkán de óiye, óiye duniya beggún loi giyé goi. Toi ehón Bormayo norom ór buli hén lager, antaze Bangladecor foreign minister ze hotá hoiye, Aung San Suu Kyi ye tara ze statement diye, Hindi mundi dehá zar. Toi gar guñçai military hoddúr gore sai nai, ei tara de asé guñçai gore beci. Toi ehón añára kamiyab óileyo, kamiyab ibá de asé ya hafta begi giyói, ya noi hafta cúru óiye. Toi ehón oin de zoler. Oin ibá zolar táibo né hámica, añáttu sinta gora foredde. Ehón ibár maze añárattu zal diya foribó. Ibá zari raká foribó. Toi zari rakíle mane ki, abar ICJ maze zaiyum né court-ot, no, ham de solibo, solile ere ki abar éinla óibo de né, no óibo ehón. Samme mac bade ók, 10 mac bade, 1 bosór bade ók, zin ó, ehón de asé aijja háillalla ki gora foredde. E macor maze ki gora foredde, samme macor maze ki gora foredde, añárattu báfa foribó ehón. Toi ehón añárattún ei jinis zari rakíbolla buli public-or de asé dilcospi don beci, beci Rohingya public-ore beci zoruri jinis, gair koumore de añí dira, bor rastattún. Toi ehón ei jinis fua de asé eddur mehénnot gorí ore, onora beggún, ARU beggúne mehénnot gorí, de asé ei jinis fua zari raká foribó. Toi ehón añí ANM maze Ansar Alire interview uggúa di. Toi añí tar interview baade privately hotá hoi de, ere hoi de ki, "Sa, tui de asé interview zodi bála óiye, maze maze añáre lof faile interview gorí faribi, kintu añáttu ehón edde DG háli keno? Añáttu manúic, bála manúic ókkol, hotá hoi zane de manúic ókkol, hamor manúic ókkol, beca beci asé. Ar ARU member ókkol, ar de asé Congress member ókkol, ar de asé RCC member ókkol. Tarar loi de asé, tarare coverage do, tarar loi mocuwara goró, tarare interview goró. De asé Abu Siddiqor interview goró, Moloi Naimor interview goró, Mustafar interview goró, Doctor Bashiror interview goró, de asé Moloi Abdul Hair interview goró. Éinla bout nai ni aró, arottún hotá hoiya ókkol, ar Rashidullah asé. Ebbe Congress member, RCC member ókkol ehón kiyé ficca zaile gom no óibo, ze member ókkol ekzon ekzon interview goró, positive jinis, koumolla honnán faida óiye hísab gorí ore, de asé juab do. Toi ehón tar baade interview di, Ansari na direct hoiye, "Doctor sáb, tara ekka hoó na," hoiye, Ansari to mui request goijje, aroz goijje, añí onorare hoidde. Toi tar baade ekzon ekzon interview gorí dim baade, de asé mojlis goró, mojlisor maze eni kabar dibo. Boiyare de asé talk show goró, dui tin zon boiyare de asé golpo hoó deri, golpo goró, de asé discussion goró, talk show dilla, hí coverage dibo. Bála bála hotá ókkol hoó, koumore de asé juc do, bol do, aca do, de asé dilcospi do. Toi híba de asé zari raká foribó. Ete híba óiye de, ibáre zal don. Ibá oin zole, ziba zole, ibá maze zal dibolla. Toi aca gorí onora buzi faijjó. Onora meherbani gorí cup ói no zai goi. Age cup ói gilam boi, ebe maze cup ói no faijjum. Ibá maze activity, active táka foribó. De asé Ansarittún, ANA-ttún onora fise fise dura fore fán no, onorattú tarar fise fise dura fore de. Híyan de asé, incállah, onora goríba de yián añí aca gorí. Te yián loi de asé directly kessú onora hotá hoité saile hotá hoó, council member ókkol, tar baade Congress member ókkol, de asé positive hotá hoó de, positive. Bák, koumore bák gore de hotá no. Kengori samme muke zaiyum de, héinla jinis ókkol eriya. Toi incállah aca gorí buzi faijjó. Incállah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Guñça Borma thotthorái háfer. Aung San Suu Kyi yó de dhorar. Decólla, hókumotolla, decór dase azadi, húdmuktiar illa foijjonto hótara mehsus gorí no fara ARSA ibátti. Ibá uggúa bicí hótornak jomaat. Hone hoódde? Zibá Aung San Suu Kyi buli hoó. Hotá buzí faijjó né? Tóile Allaye ibár uore endilla ekkán háibot tari gorí ore, Ibáre barbar, barbar uggwá daste erhabi, tacaddud adde daste, assoya party, terrorist party sabit goríbolla kucíc gorar babojud yó ICJ mazé Gambiyar fight, Gambiyar lawyeror fight loiyóre, yián sabit gorí no fare, sámmiyó no faribó. Kiyólla? Zulumor muhálefor mazé nizor wujud borkar rakíbolla, tarattú ziyán gorom foribó, yián goríbar hók asé de, étolla yiánor kusúri diya no za. Alemi kanun. Tóile ei hísabe ehón uggwá mouka zibá niki añáráre Allaye dilo ya, million million dollar hóssa goríbolla OIC dilor mazé dil foida gorí taráre rehójana diyóre. Gaibottí daste Gambiyar dilla ekká cúço dec Afrikattí tíaiyóre kes gorí Bormare ze alami adalotor mazé mujrim banai tíai goráilo. Tar baade gura duniyai Rohingyar fokke ehón daste awaz uthá de obosta. Yián ekkán Rohingya koumor sunhari mouka, Allah diyé de ekkán fursa, Allah diyé de ekkán mouka. Añí sinta gorí de zendilla niki tarikor mazé onorare pec gorí aiccí, hár woktor mazé añára moukare, mouka cánasi no buzíyore, hotáre no buzíyore, hálotore no buzíyore, añára zendilla niki thár no faiyóre, barbar mouka hárai félai de yián, ebar óile añára yián no forai, ebar óile añára búl yián no gorí, ebar óile añára ekká húciyar ói. Kiyólla ehón añárattú bicí elóm wala ókkol ói giyé goi, bicí fonná wala ókkol ói giyé goi, bicí boro boro alem ókkol ói giyé goi. Te ei hísabe añárattú talim dá maiyafuwa de morotfua ókkol bicí ói giyé de hísabe, ei sunhari mouka ibáre ehón amolot aníbolla buli añára beggúnottú buzí fara foribó. Tóile e mamala yiánore zibá cúru goijjé de añárar amir sáb, commander in chief, janab meherban, añárar lidar, añárar kaed, janab Ataullah sábor cúkuriya fura koumottú goríyore, ehón jinis yián loiyóre théli muúmikká añárattú zon foribó. Noiya uggwá farti bananor mazé muckil asé. Kiyólla uggwá noiya farti banaiyóre alami tor uore kabele kobul óibolla abar añárattú 5 bosór, 10 bosór laibó. Étolla banai banaiya zibá asé, añárar ARSA, ibáre fura 40 lak Rohingya koumottú dóriyoré, ei sunhari mouka ibáre hátot loiyoré, añárattú, añárar mustakbalolla buli joddojohod gorón forze ain óiye. Ehón Rohingya koumor sual hókkor sual no, ehón Rohingya koumor sual bík magibar no, Rohingya koumor sual, Rohingya hoóde lofz ibáre manon, Rohingya mani manon mani tainota hoi manon, Rohingya hoi tainota hoi manon mani ki Arkanor zominor mazé Rohingyar furafuri hók asé de yián manon, Rohingyar furafuri hók asé hoóde yiánor mani Arkanor mazé zedún doriyar mazé, faáror mazé, zonor mazé, zominor mazé zedún niki sompotti asé, añárar madeniyat asé, añárar házana asé, inor milkiyot Rohingyar asé hoi manon, hókdar hoiyóre, zominor uore. Te étolla buli ei sunhari mouka ibáre añára dabi goríbolla, alami tor uore zekkán añárar fokke mater, zekkán support der, e supportore hazot lagai, duniyaiye banai de kanun, hókke hódde eradiyot, right of self determination hísabe, añárattú hátiyaror joddojohod gorónor wokto ibá ói giyé goi, akolmonor ecára kafi hísabe Gambiyaye, Gambiyar ukil ókkole alami adalotor mazé hotá torhatorhir mazé jinis yián aigiyé goi de hísabe akolmonor ecára kafi, han thainle nak, han thainle matá, e hoóde endilla, e mouka ibá thaniyóre tuáñrattú lon forer, añárattú lon forer. Yián óilde koumor faigam. ARSA nahók hoiyóre hoibálla honó surot ar honó Rohingyattú nai de nai, gura duniyaittú uddá nai. Kintu ódode Indiaye, Sinaye, Raciaye, Bormaye de oinno zin Bormat asé tará hoibó, kiyólla hár decór mazé hukumote hókkolla fight gorí ar ítara bagi ar de, hókkolla fight gorí ar ítara terrorist ó. Tará terrorist óile honó terrorist noóibo. Rohingya koumor torofottí, Rohingyalla fight gorí de tará Rohingyar hero, zominot zetará asé ítara hero, zominor baáre asé ítara zero. Te étolla hero óiye de añárar Commander in Chief Amir sáb janab Ataullah Jununir matahátor mazé añára ARSAre mozbutottú mozbut goríyore, birat boro uggwá fouji kuwot banai, defai torika loiyóre, zeéne fare éne añárattú Zendilla Arkan Armi cúru goijjé, añárattú cúru gorí don foribó. Ehón añára Arkan Armi dilla kiyólla cúru gorí no faridde, añárattú gorila fóuj hísabe ham gorá forer, kintu Arkan Armi open ham gorer. Arkan Armi open lorai gorer, añára gorila hísabe gorí de kiyólla, añárattú ze uggúa torikaye kar, añárattú ze aslaha, añárattú ze báiyain ókkol asé, añárattú daste ei torika estemal gorá foijjé de, Rohingya koumor aksoriyote furafuri bábe zam no mare de tolla. Aijja tuáñra zam maille, tuáñrattú asé de tiañ foicá, tuáñrattú asé de jan, asé de kuwot, asé de elóm, asé de hunor. Ín beggún loi zodi aksoriyot Rohingya koume zodi zafai foille, añára yó de índilla Mogor dilla daste, añára openly lorai añára gorí faijjum. Añárattú manúic toiyar asé, saman adde zorurotor muhaiya gorón baki asé, yián nan añára 10 zone miliyóre gorí don. Añára toiyar óile duniyai dibó, añára toiyar no óile duniyai no dibó. E hotá añí hoitam sair. Te hotá céc goijjum, lamba ói zagói bái, tuáñra dui ekkán hotá hoilé, añí fañssán hoi félai, añáttu hotá lamba ói zagói, biyadobi maf sair. Ei din daste RFA ttú daste Arkan Armyre daste tará interview goijjé. Eçé lamba cura interview goijjé de, eçé duiyán hás hotá daste fa giyé, ki buli hoilé, tuáñra gura duniyai Rohingya hoi mani no félaiye, Bormaye yó no mane, Rohingya hoi dina goijjé. Arkan Army hísabe tuáñra ze fight gorór, ankari tuáñra ekkán azad dec óiye fán dahá zar. Arkanor mazé tuáñrar ehón power soler de hísabe, e Rohingya sombonde tuáñra ki monobhab rakó? Tuáñra ki tarare Rohingya mano, naki Rohingya no mano? Tuáñra ki hoito só? En hoiyóre Arkan Armyr Commander in Chief Tun Myat Naing ore fusár loiyé. Beca beci afsus. Añárar tokdiror mazé beci lorai goribar baki asé. Tun Myat Naing e daste yiánor juab beci lamba gori diyaicce. Kintu Rohingya hoiyóre añára mani hoó de lofz uwá tar mukótti no niyele. Te duniyar hotá bekkún hoiyé, tarár uore zulum ór, itarar uore insani hukuk pamal ór, ínolla buli añára mani, ICJ case soler añára ínolla buli mani, Bormaye zulum ottacár gorer yíanolla buli tará yíanor mustahek yían mani, kintu Rohingya hoó de lofz ibare daste añárattú báfon foribó. En hoiyóre juab diyé. Kiyólla báfon forer? Tará zate bekkúne nizore Rohingya hoór, tuáñra yó hoi félo furai giyé goi no ni? Te tomá zite lamba gori abar juab dedde. Duniyaire duka ze niki Bormaye de, te yó de ki buli hoilé, Bangali hoó de beci boro zati. Bangali hoó de beci boro zati. Bangladecor mazé hodún Bangali asé, Indiyar mazé hodún Bangali asé, gura duniyar agamata Bangali ókkol hodún advance ói giyé goi. Bangali zobanor mazé daste Rabindranath Thakure daste, hé, Nobel Peace Prize faiyé. Gura duniyar mazé Bangali ókkole daste dec banai faijje. Kisim kisimor tarif ókkol gorí óre hoódde, índilla uggúa bongcó zatir ítara nizore nize Bangali no hoódde yián beci afsusor hotá. Añára to Bangali hoódde niforot gorí hoódde no. Bangali hoódde beci mochúr zati, Bangali hoódde beci bahádur zati, Bangali hoódde beca beci daste fonnawala zati. En hoiyóre índilla uggúa Bangalir uggúa nosol óiyoré ítara nizore Bangali hoito no saádde yián añára buzi no fari. Añára niforot gorí hoóidde no. Íte índilla juab diyé, ebar onora báfiso. Ítar niyot ki asé, ítar dil ki asé, yián onora báfo.